Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Социальный месэлаяр тухуниз талукьарнавай нубатдин передача гузва чна. Къе чун алазва Кьасумхуьрелай Гъетягъ патаз физвай рекье. Гьа ина аквазва чаз рекьер гегьеншаруни кӀвалахар кьиле тухузва. За сифтедай лугьуз кӀанзава хьи, районда эхиримжи вахтара социальный рекьерай еке тир кӀвалах тухузва. Райондин центрада, гьакӀа маса хуьрера, иллаки шегьеррин къерехра авай хуьрера рекьер асфальт цунин, херхен вегьинин кӀвалахар еке дережада аваз кьиле физва. Гьелбетда, авазва районда гьахьтин хуьрер, райондин центрдавай яргъавай. Гьаниз фидай рекьерни тамук квай чкаяр я, кьутӀалар квай чкаяр, къекъуьнар квай чкаяр я. Гьанра иллаки четин жезва гьана инсанриз марф кьеж хьайила хъуьтӀуьн вахтара. Чна лагьайвал, райондин руководствода социальный месэлаяр гьарунин къайгъуйра авазва, гьа и гуьнебатан хуьрерни рикӀелай ракъурзавач. Исятда чаз инал квез аквазвайвал, чи кьулухъ техникади кӀвалахзава, рехъ гегьеншар хъийизва. Чаз малум хьайивал, и кӀвалахар тамамарзавайди язва Махачкъаладин Спецстройхолдинг организация. Инал чи патав гвазва гьа организациядин участокдин начальник Асаханов Исабек Играмудинович. Исабек Играмудинович, квез салам алейкум сифтедай. Ва алейкум салам. Чаз куьне лагьана кӀанзава чи тамашачийриз, куьне инал тамамарзавай кӀвалахар вуч кӀвалахар ятӀа? Чна исятда земляной кӀвалахар ийизва, рекьер, гьар кьуьвун хьизди, уклонар тӀимилар авуна, поворотар гьабурни тӀимил жедайвал сниматьна, рекьер гьар кьуьвун гравий авуна, инсанриз физ амидай хъсан рехъ ийидайвал ийизва чна. Куь шумуд югъ инал и кӀвалахар башламишна? Чна башламишна, са кьве неделя я кӀвалах ийиз. 3 лагьай километрдилай башламишнава чна, вири общем ийизва чна 5 километр Гъетягърин агакьдалди. Гъетягърин, гьаналай гаражрин агакьдалди. 5 километр участок чна рехъ дуьзарзава. И кӀвалахар шумуд юкъуз гьикьван яргъалди фида? Яргъалди фида, земляной кӀвалахар гзаф ава, квез аквазвайвал, яни гзаф откос абур акъашна, абур сниматьна, земляной кӀвалахар гзаф ава, ну, са кьве варз, пуд варз жеда. Чаз ина къведайла акуна рекье, рекьин къерехар бульдозердал кяна, тарар атӀана, рехъ гьяркьуь хъувунва. Гьа и кӀвалахарни куьне авунвайди я? Чна авунвайди я. Гьахьтин гьяркьуь рехъ жеда Гъетягърин агакьдалди. Рекье гьикьван хьана кӀанда гьяркьуьвал рекьин метрияр? Чисто рекьин ам жез 8 метр, гьадалай гъейри жез кюветар, абур яд фидайвал, гьа откосар, ну, где-то са 10 метр кьван гьяркьуь, общем жезма гьяркьуьвал. Куьне ихьтин къекъуьнар квай чкаярни тӀимиларзава, кьутӀалар квай чкаярни хкудиз кӀанзава куьне. Херхен вегьин кӀвалахар абур? Абур эхирдай ийизва. Эхирдай ийизва кӀвалахар яни? Вуни чи райондин агьали, Махачкъалада яшамиш жезватӀани, кӀвалахзаватӀани, ваз чи районда эхиримжи вахтара хьанвай дегишвилер гьикӀ аквазва, хъсан авани, гьикӀ я куь фикир? Нормально, хъсан, заз авай тир направление, маса патахъни за иниз аваз акуз, за специально иниз къачурди я, хтана жуван районда кӀвалах ийидайвал, хъсан чуьллер, хъсан погодаяр авани. Чи районда ихьтин са кӀвалахни авайди я, хъсан адет я гьам, ихьтин чпик пул такьат авай инсанри и хуьрера социальный месэлаяр гьялуниз куьмек гузвайди. Инал чи имам Музамудинович Яралиева Кьасумхуьрелай вини СтӀалдал фидай рехъ туькӀуьрнава, 18 метр гьяркьуьвал аваз. За чиз ихьтин рехъ чи патара авач. И чи Эминхуьре, шегьре рекьелай хуьруьз фидайла памятникдин кьван километрни зур Асаханов Шагьпаза вичин такьатралди ана фурар акъатнавай тир, асфальт аватӀани. Асфальт хтана 200 агъзур мад пул гана, им кӀвалахзавачиди. 40 столба къачуна, столбаяр акӀурна, атӀа кобралда фонарар алкӀурнава. Гьа рекьикай гьада авунва проспект халисан. И квез и Гъетягъ пата гьахьтин куьмек гудай кас масала гьалтнавани, гьикӀ я? Ва гьелелиг гьалтнавач, авач гьахьтин. Ну, и кӀвалахзавачиз хъсан кӀвалах я, му, чпихъ мумкинвал авай ксари рехъ хвел туькӀуьрна, и Асаханов хьиз, и Яралиев хьиз кӀвалах хъсан кӀвалах я, точно? Хъсан кӀвалах я, конечно, халкьдиз хъсан кӀвалах я, чпи ам тазма. Жедай куьмекар гана кӀанзава, конечно. Квез и кӀвалахар тамамардайла райондин руководстводи фикир, куьмек авани гьадан патай? Гьабурухъ галаз, ну, чеб атаначтӀани, гьахьтин куьмек ава, гьада, къерехар расширятьдайла, особенно и лесникри чаз препятствоватьзава. Амма глава администрацияди гьада амун хьизди, гьадал экъечӀна, гьадал зенгер авуна, лагьана, чтобы мешать ийидайвал. Инал кӀвалахзавай техникани куь организациядин яни? Организация, да. Мад куь организацияди маса районра, шегьерра ихьтин кӀвалахар ийизвайди яни? Ийиз, Махачкъалада къене ава, Мажалисда ава, гзаф чкайра ава, объектар кьуна кӀвалахзава. Квез ина торг, яни вуч язва районри? Ну, аукционда выиграть, ну, Куьне и рекьелай къецяй мад куь фикирда квани, и районда хъийидай кӀвалахар авани квез, гьелелигда планда кутунвай? Гьелелигда ваъ, авач. Исабек Играмудинович, куьне инал ийизвай кӀвалах лап халкьдиз герек кӀвалах я, баркалла къведай кӀвалах я. Зун лагьайвал, виликдай жив хьайила, марф кьежавал и патариз васи гутӀум жезвай туш. ГьакӀ хьана куьне ийизвай кӀвалах баркалла къведай, аферин къведай кӀвалах я. Квез чухсагъул, квез кӀвалахда агалкьунар хьурай. Сагърай, чухсагъул квезни. Инал чна, гьуьрметлу тамашачияр, передача гана куьтягьзава, квезни чухсагъул.